Pathian mi thangṭhat si ko seh. Bible ca kai thimmi kha ka van rel colh ko lai i Bible ca nan ken ahcun van i kau cio ve u law Johan dal riatnak a hme hleikhatnak te kha si lai. Hleikhatnak bi nak ti kha van rel ka duh. Cu tikah Jesuh nih kei zong nih sual kan phaw ve lo. Va kal law a sual bel va sual ti hlah tiah a ti. Va kal law a sual bel va sual ti hlah tiah a ti. Cathiang thluachuah petu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Le a Bible ca hi kai cathiang kan relmi tu hi cu a text tu hi cu van chim ti loin va kal law a sual belte va sual ti hlah, go and sin no more timi hi tuzan caan ah van chim ka duhmi ka si i kan nu thla zongah khan sual ṭih a nun zia, sual nih kan nunnak ah zeitin thil a kan tuah timi kong zong kha ka van chim i tuzan caan zongah hin hi sual na kong he pehtlai in van chim le van nolh ṭhan kha ka duh le kan hnu zarh ah kan van chimmi cu sual timi cu ṭih a nung tukmi kha si i sual pakhat te ruangah Adam le Eve zong Eden dum in ṭhawl an si. Sual pakhat ruangah Hem zong chiatserh a si i sual pakhat ruangah Lot nupi zong cite tung ah ai cang i sual pakhat ruangah Aaron le a fale zong mei nih a lemh hna i cucun sual pakhat ruangah Moses zong thasaram car ah a thi i sual pakhat ruangah Achan le a family zong thi dantat an tong i sual pakhat ruangah Elisa a salpa zong hi thinghmui zawtnak nih a phak i cucun sual pakhat ruangah Ananias le Sapphira zong Thiang Thlarau nih an nunnak a lak hna timi kha kan hnu zarh ah khan kan hnu thla ah khan a tawinak in kan van zoh khawhmi, kan van chimmi kha si i cun sual timi hi cu sualnak ah hin ai dawh dawhmi pakhat um lo, sualnak ah hnemhnak a um lo, sualnak ah ṭhawnnak um lo. Hi kan khap le cem ahcun sualnak chungah hin a ṭhami thil pakhat hmanh a um lo le sihmanhsehlaw minung kan nunnak ah zei ah dah sualnak hin kan i chiah peng? Hi ka Jesuh Khrih nih a timi cu va kal law a sual belte va sual ti hlah tiah khan a ti. Nang le kei zong hi Jesuh Khrih velngeihnak le Jesuh Khrih zaangfahnak thawngin ngaihthiammi kan si cang si si ah khan cun hi bia hi nangmah le keimah ca zong a si ve. Kan ngaihthiam cang hna, kan ngaihthiam cang, na sualnak kha kan ngaihthiam cang. Cucaah cun va kal law a sual pete va sual ti hlah tiah kan ti tikah hin cuti si ahcun sual lo in kan nung kho maw? Can we live a life of sinlessness? A ngah lo. Sual lo cun kan nung kho lai lo. Sihmanhsehlaw kan duhmi tu cu zei si? Sual lo kha kan i tim peng lai. Sual cin a rami kan si caah sual lo kan i timh bu zongah khan kan sual ṭhiamṭhiam lai. Cu bu i sual kan i timh chinchin si ah khan cun sual kan i timh si ah khan cun sual dingmi cu a tam chinchin. Sual lo cun kan nung kho lai lo. Cun sual timi cu zei hi dah ai khah ti si ah khan cun Martin Luther nih cun pa khabe hmul he a tahchunh. Pa kan si cun kan theih ko cu, kan khabe hmul a chuak le silo maw kan zia le vekhat kan zia ah khan a tlau dih ko e nate khan zeidah um ṭhan? A corh ṭhan. A corh ṭhan tikah khan zia lo kan um si si ah khan cun a sau chin thluahmah lai. Cucun sual timi cu Martin Luther nih cun kha khabe hmul he khan a tahchunh. Sual cu nitin te na thah na thah lo si si ah khan cun a ṭhang chin thluahmah lai ti kha si ko. Cun a tlau kho taktak lo. A tlau kho taktak lo. Le kha a tlau kho lo tiah kan ti i a tiah kan lungdong i sual kha nitin ten kan thah lo si si ah khan cun sual nih kan nunnak kha a ei in a kan ei chin lengmang lai. A kan ei chin lengmang lai. Innchungkhar pakhat zong kan hnu kan hnu kan hnu thla zong ka chim kha, innchungkhar pakhat ah minung pakhat a sual tikah kha minung pakhat a sual ruangah khan amah lawng nih a tuar lo. Innchungkhar pakhat ah khan innchungkhar chungah minung pakhat nih a sual tikah khan pa nih a sual tikah ho nih dah a tuar ve? A nupi le a fale nih an tuar. A nupi kha a sual tikah a pasal le a fale nih an tuar. A fale kha chungin minung pakhat khat nih a sual tikah khan a unau le a nulepa nih an tuar. Khakha a neih niam bikin kan tuarmi kha si. Cu ahcun zeidah a van neih niam ti si si ahcun Khrihfabu in si i cucun kan nih cu khua le peng le tlang kha kan uar caah khan cu khua si cu tlang si kan ti i cucun cu Khrihfabu kan ti i sihmanhsehlaw Mirang nih a kan hmuh ning ah khan cun Burmese mi ti kha si ko. Le cu ahcun sual timi hi kan tuah tik poah hin kanmah lawng in a rak dih peng lo. Kan pawngkam in a neih niam bikmi minung hna kha negatively tein impact a rak tuah peng ti kha nitin te kan nunnak ah kan theih peng a hau. Cuacun cu sual kan timi cu zeidah si? Cu sual kan timi cu fih a nungmi Pathian nih a fihmi si. Pathian nih a fihmi si, Pathian nih a huatmi si i cu sual kan timi cu Pathian nih khi a dir hnawh khawh lomi kan ti lai cu a zoh zong a zoh duh lomi a zoh zong a zoh duh lomi sual a si i cu sual nih cun zei si vancungmi hna kha van in van in a thlak hna. Cu sual nih cun Adam caan lio ah khan vawlei vialte kha cu sual nih cun vawlei vialte kha a hrawh dih. Cu sual nih cun Adam chan lio Noah chan lio khan zeidah tuah? Cu sual ruangah cun ti in ṭawl dih an si, ti in thah dih an si. Cu sual ruangah cun Sodom zong kha mei le kat in khangh an si i cu sual ruangah cun cu sual ruangah cun vawlei vawlei zong hi mei in hrawh a si te lai i cu sual nih cun atu ah hin hell hi a al in a alhter chinchin i cu sual nih cun Fapa Jesuh Khrih kha Calvary vailam ah a phakter. Khakha kan theih ko bu i timh ciammam tein sual kha tuah ding in kan i timh peng si sia khan cun kan nunnak ah kan kan i kanmah le kanmah question tak tein kan i hal haumi cu Khrih hi ka daw taktak maw? Khrih chungah hin kum taktak maw ti cu kanmah le kanmah biatak tein biahalnak kan i tuah hau. Biahalnak kan i tuah hau. Zeruang ti si sia khan cun Jesuh Khrih nih khamh cangmi kan si sia khan cun hi chung vialte in khamhmi kan si cu. Hi chung vialte in khamhmi kan si. Kha bu i kan theih lo bu kan theih rih lo i timh ciammam tein kan taksa diriamnak ca dingah heh tiah sual kan tuah lengmang tikah khin kan phale chim ah khin cun a hmasa bik ah a ngeih kan chiattermi cu pa le hna nih sual kan tuah tikah khan a hmasa bik i kan ngeih chiattermi cu kan nupi le kan fale kan Khrihfabu khi a si lem lo. Pa le hna nih theih ciammam tein sual kan tuah tikah khin a hmasa bik i a ngeih kan chiattermi cu a kan tlenhtu pa Jesuh Khrih kha a rak si peng. Hi thil ka tuah tikah hin Jesuh Khrih a ngaihchia lai, hi sual chung i ka tuah tikah hin Jesuh Khrih a ngaihchia lai tiah kan theih ko na bupi i kan tuah lengmang mi khi zeitluk in dah Jesuh Khrih nih aw hi tluk in Calvary vailam ah a caah ka thi cang ko na tein hi tluk in ka dawtnak hi ziruang hmatu tiang ai fian khawh hna lo ti hi Jesuh Khrih a ngaih kan chiatter a ngaih kan chiatter lengmang cu. Cuacun sual kan tuah lai poah ah cucun sual tuah kan timi cu a lenglei i a va langmi lawng khi si loin ruahnak sual zong ai tel. Ruahnak sual zong ruahnak sual zong ai tel. Kha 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 a ṭha lomi ruahnak kan ruah lai zong ah khan vailamtah kha kan ruah lengmang hau. Khrih kha kan ruah lengmang hau. Zeruang hme Khrih kha vailam ah khan a thih hna. Zeruang hme Jesuh Khrih kha a van sunparnak a van sunparnak vialte kaltak din zeruang hme vawlei khan a rat hna. Kha kha kan ruah ṭhan hau. Kha kha kan ruah ṭhan lo si si ah khan cun sual kha nuam takin kan tuah peng ko lai. Cuacun Jesuh Khrih hi zeiruang ah dah van sunparnak kaltak in hi vawlei ah hin a rat i zeiruang dah Calvary vailam ah a thih ti kha nitin tein kha kan ruah peng hau. Kha kha kan ruah lawnglawng ah khan nikhat hnu nikhat in sual he kan hlat chin lengmang lai. Culo paoh cun sual nih a kan uk peng lai. Cun hi atu ka van chimmi vialte hi sual nih hin hi vialte hi a van tuahmi ka si i sihmanhsehlaw sual cu cu ahcun ai lungsi maw ti cu cun sual cu ai lungsi rih lo. Sual cu zeitik hmanh ah hin a diriam kho lai lo. Cuacun sual hmete a si tiin maw, sual hmete a hmete a si tiin maw, khi zohchuk tuk, zohchuk tuk lai ci. Kan zohchuk tuk sual si si ah khan cun sual hmete zong nih hin sual nganpi tuahnak ca ding ah hin a kan hruaitu lam pakhat a si ve ti hi nitin ten kan theih peng hau. Cuacun sual nih cun zeitluk in sual zong ah khan na cungah cun sual cu zeitluk hmanh ah a diriam lai lo. Kan phale chim ahcun na thih hnu lawngah khin na cungah a diriam lai. Na van thih hnu zongah khan zeidah tang rih lai? Na nupi le na fa le na pasal le na fale kha a van pehzul rih hna lai. Cuacun sual timi cu zeitik hmanh ah zeitik hmanh ah a diriam lai lo. Kan phale chim ahcun van le vawlei caan a dongh hlan chung paoh cu sual timi cu zeitik hmanh ah a diriam um lai lo. Diriam ti kho um lai lo. La zum zumtu zong nih a caan ahcun kan philh tawnmi cu sual timi kan phale cun a nuam ngai ve cu. Sual timi cu a nuam cu cun dawh khi mi a lem ve cu thil ṭha timi cu tuah a har tuah a har caah khan zei si pehzulh tein kan tuah kho lo. Sihmanhsehlaw sual timi cu a tuah zong kha a nuam mi zong kha a lem caah khan sual khat van tuah hnu ah khan cun van pehzulh te khi a fawi ngai cu. Thil ṭha tu hi pehzulh a har. Cucun dawh hi Hebrew a ngan 11 a hme 25 chung zeidah kan hmuh? Moses kong kha si i sualnak chung i caan tawite chung i nuamhnak in Pathian mi hna sin Pathian mi hna sin sifah in in kha ai thim dawh ti. Cucu Moses nih ai thimmi si. Moses nih cun zei si hmailei kong ah zeidah um ti lai ti kha a theih caah atu lio caan i sual i nuamhnak ah khan ai thim lem lo. Sihmanhsehlaw zumtu tam u cu hmailei kong kan ruat ti lo. Zei hi dah kan kan nu thla zong ka chimmi kan chingchiah ti maw? Sualnak timi cu zei hi dah ai khat? Credit card he ai khat. Credit card cu zei si kan van ziah le van ziah cu a nuam tuk cu ah. Silo ma thlakhat hnu zeidah ra leiba van ra cang. A cham kha a har tuk cang cu. Sihmanhsehlaw hmailei kong a rak hmu ciami, a rak ruat ciami, a rak thei ciami nih khan cun aw hitihin credit card hi ka duh paoh in ka hman si si ahcun tu nu thlakhat ah hin leiba cu ra lai, tu ni thla ni an leiba cun a ra lai, tu nu thla thum thali ah cun hitihin a tu si lai le hitin ka leiba a tam sim si lai tiah kan theih cia si si ah khan cun aw duh ning paoh in credit card cu kan hmang lai lo cu. Moses nih mah kha a rak hmuh cia. Cu ahcun zei si sualnak ah khan ai peih lo. Cucu kannih zong nih a tak in kan hmuh peng hau. Zeiruangah sualnak kan tuah lio ahcun a nuam ngaimi kha a lo. A nuam ngaimi kha a lo. Sihmanhsehlaw sualnak nih ai tinh pengmi cu zeihmanh si lo. Kan nun hrawh le thah le fir kha si ko. Kha peng kha si ko. Cuahcun sualnak nih hin zeitik hmanh ah minung hi a dongh tiang khi ṭhatnak lei ah a hruai hna lai lo. Sualnak nih a hruaimi hna cu a caan ahcun a ṭha ngaimi a lo lai natein a donghnak i ai timh pengmi cu hrawh le thah peng kha si ko. Hrawh le thah peng kha si. Cun tu zan caan zong ah hin hika hin nulepa unau hna a thar in van in theihter ṭhan hna ka duhmi cu sualnak nih ai timh pengmi cu hrawh kha si. Hrawh kha si peng. Zeitik hmanh ah sualnak nih cun nan chungkhar kha an ṭhatnak ah zeitik hmanh ah an fumtom hna lai lo. Ai daw ciahmah tein nan umnak cucun pakhat le pakhat i tlaihchannak tein nan i kar nan hlannak kha hrawh ding in sualnak nih cun ai tim peng ko lai. Pakhat kha sualnak i ai timmi agenda kha si. Cu chung ma chung maw ka nu le pa u le nau hna i paih sual lai usih. Kan i paih lo dingmi kha a biapi taktakmi kha si. Sualnak nih ai timh pengmi cu a donghnak ah ngaihchiatnak kha si peng, lungrawhnak kha si peng. Sualnak nih cun eh hiti hin tuah law, hiti na hmu lai, hiti hin tuah law ti na um lai tiah bia ṭha ṭha, thil ṭha ṭha, hmailei ca zong khi ṭha ṭha biakamnak an pek lai na tein a donghnak i an phakpi ding cu thihnak kha si. A donghnak i an phakpi dingmi kha cu rawhnak ṭhiamṭhiam kha si. Cuahcun sualnak timi cu zeitik hmanh ah a dong a diriam ti kha um kho lai lo. Nangmah an thah lai, nangmah an thah dih hnu ah na nupi maw na pasal maw cungah a kal ṭhan lai, cu hnu zei si na fale sinah khan a kal ṭhan lai, na u na nau sinah khan a kal ṭhan lai, na Khrihfabu khan a kal ṭhan lai. A kal peng ko lai, zeitik hmanh ah a diriam ti kha um kho lai lo. Cuahcun sualnak timi cu kan nunnak ah fak tuk in hmunhma a lak lonak ca dingah caan ṭha kan pek lo ding kha a biapi ngai. Caan ṭha voikhat na pek la cangka tein anih cu caan ṭha voikhat na pek la cangka tein a lak colh lai. Zeitik hmanh ah caan ṭha na pekmi kha a tlolh lai lo, tlolh timi nei lai lo. Zeiruangah cu sualnak kan timi cu a kum kum in a kum in a kum a thong leng tiang rian a ṭuan cang ca hin cu sualnak timi cu zei si a rian ṭuan ning kha a thiam tuk cang. Atu hmanh ah hi kan kan nau le pawl USA an umnak kum 20 hmanh si rih lo. Kum 15, kum 16, kum 13 tete si lai, Lai holh hmanh an thiam ti lo. Zei holh dah an thiam? Mirang holh, Mirang holh do lawng kha an thiam. Kum 13 te hmanh kha USA an um le khatluk in Mirang holh an va thiam sakaw van ruat cio ve u law. Sual timi cu nangmah le keimah kan chuah hlan pi in rian a rak ṭuan cang i minung cu minung cungah rian rak ṭuan cang cu a thiam tuk cang ca hin hi nu hi pa hi zeidah a thazang dernak si, hi nu hi pa hi zeitindah khua a ruah, hi nu hi pa hi zeitindah a duhnak tian ka lem lai i a dawhnak ka cun thihnak hin ka hruai lai ti kha a kan theih tuk, a kan theih tuk. Cun kan ralrin lo i caan ṭha tlawmpal te kan pek sual si si ah khan cun a lak colh lai. Zei ruangah cu sualnak timi cu 27 24/7 in rian a ṭuan peng. Dinh timi nei lo, dinh timi nei lo. Na le ka caan caan hna kan i din tawn khi aw ani cu dinh timi a nei lo cu. Zeitik caan ah khin dah a dai thlan lai, zeitik caan ah khin dah ai ai thei ai amah le amah ai philh lai, zeitik caan ah dah a cungah khin caan ṭha ka lak lai i ka duh ning in ka kalpi lai i ka hruai lai i zeitik caan ah dah amah hmang a chungkhar hi a Khrihfabu hi ka hrawh lai ti kha sual nih cun ai timh peng. Cucun hika hmun ah a rami hna zong minung timi hi kan sining kan i dang cio. Kan i dang cio. Cuacun kan sining te tu tu zan caan zong ah hin van i fiang hna usih law, zei bantuk caan ti ah khan dah taksa zong in siseh na thazaang a der caan ti khi si. Nikhat ni si kho men, ni hnih ni si kho men, ni thum ni, ni li ni, ni nga ni, ni ruk ni, si lo maw? Cucun Sunday zong si kho men. A ni hmanh ah khan a zei caan te khi dah A cheu cu second shift ṭuanmi kan um kho men. Second shift ṭuanmi hna kan um si cia khan cun zan hna ah 12 hna kan lawi, pakhat hna kan lawi le kan lawi le kha khan pahnih pathum hna kha kan it. Kha bantuk lio caan hna kha kan thazaang taksa in kan der lio caan te si maw? Kanmah le kanmah hi zongah hin zumtu pakhat dirhmun kan i theih a haumi cu zei bantuk caan ti ah khan dah ka thazaang a der lio caan ti si, zei bantuk caan ti khan dah tukforhnak hi a ṭhawn khun timi te kha kanmah le kanmah kan i theih hau cu. Na ṭhawn lio pi ah khan cun a ra theng lai lo. Nangmah le nangmah na der lio te hi lio caan hi cu hi ti ka van ti ah hin a mitthi la le oh ka sinah a ra ko lai ti lio caan ti kha a kan bawh ve cu. A zei khoika zei bantuk atu lio khin dah a thazaang der caan si. Abana bia keimah personal van chim si sia khin cun kei lente ai celh mi ka si caah hin zan lei pang paruk hrawng khin cun lente ka celh lo cun ka ri ka lungmit bantuk ka mitku bantuk khin ka um. Le kha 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 keimah bantuk midang zong lente celh duhmi zong kha zan lei paruk hrawng ah khan cun kei tennis tuk ka huam, a cheu volleyball bek na fuam lai, a cheu table tennis tuk na fuam lai, a cheu bawlung si fuam mi kan um lai. Kham tuk caan ah khan innchungkhar a neimi kan si tikah khan te amah duh ning pakhat um awk a ṭha lo. Kal peng si sia khan cun nupi le fale zong kha takhan zong he i hlat khawh kha si tikah aw hi bantuk lu caan ah hin cun ka tukforhnak he a ngan lio caan si caah hin kai kilven hau timi kha kan i kilven lo si sia khan cun kha bantuk lio caan hna khan kal na duh lai, na nupi hna nih maw na pasal nih maw an san lai lo kha te zei si i siknak kha chuak ko ko. Zei ruangah kha bantuk lio caan ah khan cun duhnak tei timi kha a har tuk cu, kan tei kho cio lo cu. Aw a caan ing hna kha a puang tawn le chim duhmi cu kha bantuk tete kha zumtu nih cun kan i theih hau. Kha kha kan i theih lo si sia khan cun a herh lo zongah khan nupi le he pasal le he i sik le hmai i chiat kha a fawi te mi khi si. To cun zei bantuk caan lio te ah khin dah ka der lio caan te a si. Kha na der lio caan te kha a tak in na theih i kha na der lio caan te kha i thlacamnak in Pathian bia in a tak in na kilven hau. Culo ahcun kha na dernak na dernak te khan a donghnak ah khan cun na nupi le he na pasal le he na fa le he innchungkhar buainak siknak remlonak a chuak te ko lai. Kan der lio caan te kha a takin kan theih hau. A bikin mino hna cu van chim si cia khan cun mino hna caah cun zan kha fole bang fole ba kha i kha si lo cu. I kha si lo tikah zan pahnih pathum hna khin cun tukforhnak kha a a ke a sang tuk cang ka ti lai cu. Tukforhnak tluk ding ah khan a thuk kho tuk cang. Le mino hna ca le bang ah khin cun zei si zan mino kan ti tikah khin atu high school kaimi si loin high school a dihmi khawle a kaimi pawl ca bang khin cun zan ah zi 12 te pawl bang hna khin cun a si khawh bang khin cun phone zong kha zoh ti lo ding. Kham tu phone hna kan zoh sual si sia khan cun zoh lo le zoh lo dingmi zong kha zoh zong khi a fawi timi khi a rak si. Cuacun sualnak timi cu a kum caan saupi rian a ṭuan cang caah hin zeitindah hi nu cungah hi pa cungah zeitindah rian ka ṭuan lai timi khi fiang tukin a theih caah khan kanmah zong biatak tein kan ralrin peng ve hau. Kan ralrin lo kan ralrin lo i sual kha kan theih peng haumi cu sual nih hin nitin tein study a kan tuah peng ti kha thei peng usih. Study a kan tuah peng cu zeitik caan ah dah a der, zeitik caan ah dah a ṭhawn, zeitik caan ah dah a thintawi, zeitik caan ah dah a inchiat ti kha study a kan tuah peng. Cuacun caan ṭha ma pe sual hna lai usih. Caan ṭha kan pek sual si sia khan cun a lak colh lai i caan ṭha kan pekmi a lak a lak pak si sia khan cun kannih zong fawle zaang tein cu sualnak chungin kan chuak kho ti lai lo. Chuah kan duh len zongah kan chuak kho ti lai lo. Kha sualnak ah khan kan i chiah peng ko lai. Cucun sualnak pakhat kan tuah tikah zeidah a si? Sual pakhat na tuah tikah pakhat nih a zulh lai. Pakhat nih a zulh peng lai. Cucun sual timi cu zeitik hmanh ah amah lawng a kal lo ti kha kan theih peng hau. Sual pakhat na tuah ahcun pakhat tuah ding a ra lai, pakhat na tuah ahcun ai chap chin thluahmah lai. Cucaah cun tuan ka chim bantuk khan sual pakhat chung i kan kan i paih hnu, sual pakhat chung i kan luh hnu si khan cun a chuah kha har tuk cang. Chuah kan duh len zongah khan fuli zang ten kan chuak kho ti lai lo. Caan saupi mah kha kan i chiah lai. Cuacun caan saupi sual chung i chiah kan duh lo si si ahcun a hramthok tein zei bantuk sual pakhat hmanh ah khan tluk lo dingin zei bantuk sual hmanh nih foih lo dingin nitin tein Pathian bia in kanmah kanmah kan i kil kan i kilven lengmang hau. Kan i kilven lengmang hau. Cun innchungkhar zongah hin atu cio hin zeitluk in dah thlacamnak nan neih ka thei lo. Innchungkhar zongah hin kan kanmah le kan inn le kan lo cio tete hi Jesuh Khrih thisen in kan tuam peng hau thlacamnak in khakha thlacamnak in khi kan kulh peng hau thlacamnak in khuachia rianṭuannak kha kan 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 kanmah le kan inn cio te ah a ṭhawnnak hnga lo thlacamnak in kan dirkamh peng hau i zalo ah Satan a biami hna kan theih bantukin US ram ah cun official tein Satan zong a biami an um cu mu cun Satan Bible ca zong a um Satan temple zong a um official te bakin a biami pawl kha an um le kha bantuk i Satan nih a biami priest an timi tlangbawi pakhat kha ai thleng ai thleng le cu nih testimony pakhat a tuahmi cu kan rian cu Buddhist pawl le Muslim pawl le adang biaknak pawl kha va tukforh khi si lo ti. Kan rian cu Khrihfa mi pawl va hrawh le va tukforh kha si ko ti. Khrihfa mi inn Khrihfa a inn timi inn kan kal tikah hin thla a cam le cam lomi inn ai dannak cu thla a cam lomi hna inn ah cun a luh foi tuk ti. Thla a cammi hna inn ah cun iti van chim ah khin cun an inn khi mei nih khin kulh seh law mei nih khin kham seh law luh duh zongah khan luh khawh si lo ti. Anmah inn lawng hmanh si loin thla cammi hna inn ah cun anmah an inn pawng i ummi zum lotu pawl hna an inn tiang hmanh khi an thlacamnak nih khin a huhphenh hna ti si cu. Cun sualnak timi chungah hin kanmah zong kan i paihnak hnga lo sualnak nih a kan fuh tik zongah kan inn le kanmah le kan inn lo lo cio te ah a luh lo khawh lonak ca ding ah cun kan inn le kan lo cio zong kha thlacamnak le Pathian bia in kan tuam hau kan khuh hau. Cun thlacamnak in nan inn le nan lo cio zong kha ṭha tein nan kilven lo si sia khan cun a foi a fiang ko mi cu fawi le zaang tein sual le a duh ning pawl a lut a chuak peng lai a lut a chuak peng lai nan nan nupi le nan fa le cun nan pasal le hna zong him hna seh nan inn le nan lo zong hi him hna seh nan inn i a ummi inn pawng sak hna zong kha him hna seh ti nan duh si khan cun nan inn kha a takin thlacamnak in kar hlang u. Fawlizang tein sual nih an phak an phak hnawh kho hna lai lo. Pathian nih an kilven hna lai. Cucu amah Satan rian a ṭuanmi tlangbawipa pakhat nih ai thlen hnu ah testimony a tuahmi si. Cun thlacamnak kan zeitluk in dah a biapit. Cuacun adang adang i khuachia pawl hna nih hin khuachia pawl hna nih siseh cun sualnak zong nih siseh Satan zong nih siseh adang pawl cu ahohmanh a tukforh hna lai lo adang biaknak cu zeihmanh a tukforh hna lai amah ta lawng te an si hi Jesuh Khrist san hmangin tlanhmi hna pawl tu hi dawh kanmah pawl tu hi dawh tukforh dingah nitin tein zan ah it loin chun ah i din loin 24/7 bakin kan nunnak han hrawk ding rian a tuan peng ko cu. Cun sual pakhat te ah kan tluk sual i sual pakhat te ah rap kan i foih sual si sia khan cun fawi le zaang tein kan chuak kho ti lai lo ti hi kan nunnak a tak in fiak hna usih law cun sual timi hi zeitik hmanh ah caan ṭha caan ṭha pe hna lo usih. Le a caan ah cun ka hmun ah US ram kan phak tikah aho paoh phone i tlaih cio si. Phone i tlaih cio si tik zongah hin hika hmun ah a ṭhumi vialte hna zong cucun online ah kan zohmi hna zong a um zong kan um kho men kan um sual si si ahcun kan mak colh hau cucu zei si ti si si ah khan cun phone zoh si. Phone zoh timi cu Lai holh in van chim si si ah khan cun Kawlram lei kan timi biaka ti kha si. Kha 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 ka phal chim ahcun US ram zong ah hin fakpin an buaipi mi si. Le business zong ah hin a ṭhang ṭha bak mi cu hi phone atu a sertu pawl hin si cu. Zeirong ti si khan cun mi nih an zoh an zoh tikah khan a suai hna a suai hna tikah khan free ngah ti lo free ngah ti lo tikah khan an cawk a man chin lengmang le a miak tampi a hmumi cu atu phone a sermi mu nu le pa iti i khiti video a zelhmi pawl khan si cu aw mah hi vawlei cung ah a man cem bak si le kum khat ah ti ma si maw thla khat ah ti dak si khi video an zeihmi khi ting khat leng an chuah lengmang ti si cu avana bia atu zongah kan i pawng tete zongah hin thei ko lai cu store tete hme tete hi an khar thluahmah hi aw zeirong an khar ti si a caw tu an um ti lo a caw tu an um ti lo tikah khan a miak an hmu ti lo le an khar ko cu le kha phone timi zong kha a sertu nih an ser i a cawmi um hna la seh law an piu ko la cu natein minung mah kha minung nih an duhmi ka si minung nih an duhmi si tikah khan mah kha tam deuh an tuah mi nih an zoh deuh cucun a ṭha deuhmi an duh a ṭha deuhmi an tuah an tuah le atu cun a karh le kum khat ah ti ma si maw thla voi khat dak ah voi khat an chuahmi hi zoh dingmi ting khat lengmang an chuah ti si cu cuticun a karh chin lengmang le cu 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 pastor te zong interview an tuah tikah hin an struggle bikmi cu phone zoh si ko. Kanmah Laimi chung cun an ka thei lo nain kanmah Laimi chung cun hi bantuk pawl in kan vai tuah lo caah khin anmah Mirang pawl hi bantuk an tuah tikah khin zei zawn dah na struggle bik phone te bak kha si ko cu. Sihmanhsehlaw ka mun ah hin van in chimh hna ka duhmi cu phone kan zoh sual si si ahcun Satan he khuachia he ai hawikommi kan si ti kha rak thei ko. Hi bantuk a zohmi kan si sual si si ahcun direct bakin khuachia he Satan he aa hawikommi kan si ti kha rak thei ko. Kam khal chim kan cun sual vi te lakah fi anu mi fi anu bikmi pakhat si ve. Le ka fa hi a no tuk rih ee hi zoh ding ah ti ma va ti lai ci aw. Zeiruang ti si si ahcun phone kan fale phone kan pek hna phone kan pek hna te zeidah a cang ti si si ah khan cun mah kha phone game hna na ka YouTube hna an zoh le mah kha advertisement kha an tuah lengmang ve cu an tuah lengmang tikah khan mah kha ruah pi hna an hmeh sual si ah khan cun a cuang cu aw ta khan eh ka fa ca a no tuk rit ma va ti lai u ci tu chan ah cun phone a zohmi hna hi kum ngakchia lei in kum 11 in zoh an thok cang ti si kum 11 an thok cang cu Le ka fa cang ngakchia tur him tuk ma a zoh lai lo ci ti ma va ti lai u ci. A zoh lai lo tiah chim awk a ṭha lo. Amah nih cun timh ciammam ten a zoh lai lo na tein kha bantuk i cawngi ah a hmeh sual ruangah a zoh i a lem zong a lem khawhmi kha si. Hi zawn hi cu nu le pa zong mino zong a ho kan si zongah ralrin bak hau. Mah hi kan zoh sual si si ahcun Satan he khuachia he ai hawikommi kan si ti kha rak thei peng ko si. Cun Satan nih maw khuachia nih maw sualnak nih maw amah zumtu zong he siseh zumlotu zong he siseh hi phone zohnak rap ah hin minung tam tuk a foih hna. Cuacun pastor te lila zong hi bantuk hi rap i a foihmi hna cu kum 10, kum 15, kum 5 leng pipi khi an chuak kho lo. A donghnak cun zeidah an tuah? Anmah le anmah kha an celh ti lo i anmah Khrihfabu sinah khan hi nih hin a ka suai ca hin ti an ti i zalo pawl zong khi counselor pawl zong an ton hna. Anmah le anmah zong kha zalo counselor pawl nih takhan cawnpiak takhan an hau. Le hi rap ah nu le pa lila mino lila kan i foih sual si si ahcun fawi le zaang ten kan chuak kho ti lai lo. Hi hi zumtu he zumlotu he Satan nih minung tam tuk a thluknak hna a hmannak a hmannak hna hriamnam pakhat si. Hi zawn hin cun aho paoh kan i ralrin cio ding kha a biapi taktak. Le tuzan i ka van chim dingmi hi ka salai pawl hi a tam ngai rih le ka chim duhnak tete kha tu kha ka van chim lai. Cun sualnak nih cun sualnak nih cun hi a kan tlanhtu pa Jesuh Khrih a thinlung a fahter. Cun sual kan sual kan tuah paoh si ah khan cun a hmasa bik i kan sualmi cu ka hmasa bik i kan sualmi cu Pathian a si timi kha kan nunnak ah thei peng ko hna usih. Cucun sual kan tuah tikah hin a hmasa bik i kan cung i a ngaihchiami cu Pathian a si ti kha kan nunnak ah hin thei peng hna usih law. Cucun sual na tuah si si ah khan cun nitin te na nunnak kha an hrawh peng lai. Sual na tuah si si ahcun na chungkhar zong kha a hrawh peng lai. Sual na tuah si si ah khan cun na ngandamnak zong kha an hrawh lai i sual na tuah si si ah khan cun na phaisa na tawlrel ning zong kha a tlamtling lai lo. Sual na tuah si sia khan cun nangmah na sual ruangah na fale si an kai nak zong siseh cun nangmah zong kha singakchia na si sia khan cun na zong kha a tlamtling lai lo. Sual na tuah si sia khan cun na thinlung zong kha a vaivuan cang lai. Kan pala chim ah khan cun sual na tuah si sia khan cun zeizong vialte kha ningtalat loin a kal dih lai, a rawk dih lai tinak si ko. Zuruangah sualnak nih a timh pengmi cu ṭhatnak si lo zeitik hmanh ah rawhnak lawng te kha si peng. Cucu thei ko na bupi in zei ruangah hme timh ciammam tein sualnak hi kan tuah lengmang tawn. Cucu nitin te kan nunnak ah Pathian bia in kan i chiah peng hau, nitin te kan nunnak ah thlacamnak in kan i chiah peng hau. Aka hi ka hmun a ṭhumi zong van i hal hna ning law tuni bak ah hin amah bak nih ka caah tukforhnak ah ka tluk lonak ca dingah amah bak nih hin thla a ka campiak ko tiah a ti khomi kan um la ma? Kan um hna ma? Caan ahcun kanmah kanmah ca lawng thla kan cam khi a rak biapi tuk ve na tein kan hnu lei ah thlacamnak in an rak kan dirkamhtu zumtu kan hawi pawl an rak biapi tuk ve cu. Cucun mah le ministry cio te zong in nubu nih nubu cucun pa bu nih pa bu mah le cawlcanghnak tete ah khan prayer partner tete zong kha i tuah i tukforhnak chungah kan tluk sualnak hnga lo kan hnu lei kam in thla an rak kan campiaktu zumtu hawi zong kha an rak biapi tuk ve cu. Zeiruangah kan tukforhnak hi a ngan tuk kan tukforhnak hi atu na ka chim bantuk khan zeitik hmanh ah ai din bal lo. Ani tin ten a rat peng ca hin kanmah ca zong ah heh tiah thla kan cam hau i cu ve bantukin kan hnu lei kam in thlacamnak in a kan dirkamhtu zumtu hawi zong kha an rak biapi tuk ve. Sualnak ah kan tluk sual si ah khan cun fawle zaang tein kan chuak kho ti lai lo. Cun sualnak sualnak hi zeitik hmanh ah amah te lawng khual a tlawng ai lo. Sualnak kan tuah tikah cun a hnu zun dingmi theipar zun dingmi a um peng ti kha thei peng lo si cun sualnak timi nih hin zeitik hmanh ah hin innchungkhar hi kan bala chiam ah khin cun sualnak nih a zortermi thil pakhat hmanh a um lo. Sualnak cu hi dissolving ti si i cu dissolving cu kawl cun a yi pio ti si. Sualnak nih hin innchungkhar hi zei ka ti lai a yi pio timi cu la holh in chim ka van thiam lo i sualnak nih cun innchungkhar a kan hrawh lai. Cucun sualnak nih cun nu le va karlak i pehtlaihnak zong kha a kan hrawh lai i cucun sualnak nih cun pakhat le pakhat hawikom zong kan i pehtlaihnak zong kha a kan hrawh lai. Sualnak nih cun kan rian zong kha a kan hrawh lai i sualnak nih cun zei si kan bank account tiang zong kha a zorter dih lai. Sualnak nih a ngantermi cu piahtana lawng si. Sualnak nih zei si piahtana kan timi buaibainak mu problem lawnglawng hi a zorter lai lo. A dang vialte cu a zorter dih lai. Innchungkhar zong a zorter lai. Nuva pehtlaihnak zong a zorter lai. Kan bank account zong a zorter lai. Rian zong a zorter lai. Sualnak nih a ngantermi cu buaibainak lawng si. Innchungkhar zong khi innchungkhar cio zong khi van zoh cio hna hmanh si. Kan i dawt ruangah zeitik hmanh ah buaibainak kha a ngan lo cu aw. Sualnak ruangah dawh innchungkhar buaibainak cu a ngan ko cu. Sualnak ruangah dawh innchungkhar buaibainak cu a ṭhan chinchin ko cu. Cucu kan theih ko na bupi in dawh sualnak cu kan pah chih lengmang cu aw. Zeitik hmanh ah dawtnak ruangah hin ahohmanh pakhat le pakhat kan i si lai lo. I hmuhthiamnak ruang, i ngaihthiamnak ruangah, zaangfahnak ruangah ahohmanh kan i si lai lo. Zeirong dah kan i sik sualnak ruang a si peng ko. Cun dawkam Jesuh Khrih nih a timi cu va kal law a sual belte va sual ti hlah ti. Hi nangmah le keimah zong a kan chimhmi ka si. Cun nitin te kan nunnak ah tuni han zeitindah Pathian a lung ka ton lai, tuni han zeitindah Pathian mithmai ṭha ka pek khawh lai ti kha nitin tein kan i timh peng dingmi ka si. Pathian zeitindah a lung ka ton lai ti kha nitin tein i tim peng law nikhat nikhat in sual he naa hlat chin lengmang ve ko lai. Le minute 5 tan cha khin cun kan nunnak ah hin zeitluk man in Solomon bantukin fimnak zong va nei usih, David bantukin thangṭhat nun zong va nei man si law, Abraham bantukin zumhnak zong va nei usih, Joshua bantukin ral zong hi va tei usih law, Joseph bantukin kan nui kan nunnak ah sikan kan neih lo ahcun Samson bantukin kan rawk kan rawk ṭhiamṭhiam lai. A fimmi an tampi. Pathian thangṭhat lio ah amen hallelujah tiah kut a thlirmi an tampi. A zumhnak a ṭhawng bak tiah kan timi an tampi. Raltuknak zong a teimi an tampi na tein nitin te an nunnak ah si kan an lo caah zei si sualnak ruangah Samson bantukin an tlu peng ko cu. Delilah caah cun Samson caah Delilah kha zei mi zei si? Samson caah Delilah cu Samson a chanbaunak, a thazaang a dernak a langhtertu agent pakhat si cu. Delilah nih Samson cung i ai timhmi cu zeitindah Samson a chanbaunak hi ka langhter khawh lai i cu ka langhternak hmang cun zeitindah Samson hi a nunnak kan lak lai i zeitindah Samson hi kan thah lai ti kha Delilah nih Samson cung ai timhmi kha si. Cuacun zei si Delilah nih khan Samson kha duh bantuk ten ai umter. A duhnak he ti a phunphun in a langhter a langhter len natein Delilah nih Samson cung i ai timmi cu Samson thih kha si ko. Cu ve bantuk in sualnak nih na cung i ai timmi cu zeitik paoh thihnak kha si peng. Rawhnak kha si peng. Cuacun e duh a nung tuk e ti ma va ti lai ci. Nikhat ni hnih ni thum hrawng cu duh a nung lai natein caan sau deuh ah khan cun zei si Samson bantukin mit khoih kan tong ve sual lai. Kha kha nitin te kan nunnak kha a tak in kan ralrin dingmi kha si. Cuacun nitin tein Pathian lei ah kar kan hlan peng hau. Sualnak nih Khrih cu vailamtah ah a phakter i sualnak nih hin minung kan thlarau hi a hrawh i sualnak nih vancung kutka a khar i sualnak nih hell kutka a on i a hrampi kha a fehter i cu sualnak cu sualnak lawnglawng hi Pathian nih a fih in a fuatmi si i cuacun nitin te na nunnak ah hin zeihmanh ṭih hlah sualnak hi ṭih bik. Cun zeihmanh hi thukpi in thukpi in theih i tim hlah. Theih ai timi tu cu zeitindah nitin tein Pathian lungton ka lung lun a lung ka ton khawh lai timi tu kha thukpi in theih i tim peng. Cucu zumtu hna kan nunnak kha a biapi bikmi si ko. Zeidah kan ṭih bik lai? Sual kan ṭih bik lai. Zeidah thukpi in theih kan i tim peng lai? Pathian lungton kha theih kan Pathian lungton ding kha thukpi in theih kan i tim peng lai. Cucu nitin te kan nunnak ah kan i timh bikmi cu zei si? Sual sual ding kha kan i tim ti lai lo. Tuni thawk in thaizing thawk in hi vawlei na nun chung vialte nitin tein Pathian lungton kha i tim peng law Pathian lungton naa tim chung paoh cu nikhat hnu nikhat in sualnak he naa hlat chin lengmang lai. Sualnak zong kha na philh chin lengmang ko lai. Sihmanhsehlaw tu ni ah hin zeitindah zeitindah ka taksa duhnak hi ka tlinter lai? Zeitindah ka taksa di ka taksa hi a di riamter lai tiah nai tim si sia khan cun cucu a fiang komi cu sualnak lei ah khan nangmah le nangmah nai paih chin lengmang tinak khi si. Nitin te Pathian lungton kha i tim peng. Kha bu hmanh ah khan minung kan si caah a caan ahcun sualnak cu zong a caan ahcun kan tlu ko lai. Sihmanhsehlaw nitin te Pathian lungton nai tim peng si si ahcun nikhat hnu nikhat in sualnak hi na fih chin lengmang ve lai. Cuacun sualnak timi cu atu hin zei bantuk sualnak sung dah na chiat ka thei lo sihmanhsehlaw cu sualnak cu kaltak taktak na duh si si ah khan cun Jesuh Khrih a thlum alnak kha te i tim chin lengmang law Jesuh Khrih a thlum alnak a khamhnak a ṭhatnak hna kha nitin te na nunnak ah na teh chin lengmang tikah khan zei si na tlaihchanmi sualnak kha a fih in na fih lai. Hi ka mun a rami vialte hna van in theihter hna ka duhmi cu sual timi hi atu ah hin zei bantuk sualnak sung dah nai chia ka thei lo nai pei ka thei lo sihmanhsehlaw atu ah na tlaihchan cuahmah mi sualnak kha na fih hlan lo chung paoh cu zeitik hmanh ah Jesuh Khrih sinah hin na lungtak na kal kho lai lo. Na lungthin taktak in na tlaihchan cuahmah mi sualnak hi a fih bakin na fih i a mui zoh zong na fuam ti lo hnu lawngah khin Jesuh Khrih sinah na lungtak in Jesuh Khrih kha na fuh khawh lai. Culo paoh cu sual kan kaltak kho lai lo. Khalo chung paoh kha cu nikhat na kaltak lai, ni na kaltak lai, an i thumnak ah a let na fuh ṭhiamṭhiam lai. Kha kan lakah khan tikhin khi philik tang vilam tikhin ai vel lengmang mi kha kan si. Cun sualnak ah hin kanmah le kan sining tein kan i ciah tuk ca hin daw kanmah pumpak nunnak zongah aw ṭhangphawh kan hau hi hlipthlau kan hau revival kan hau ti zong kha kan theih khawh ti lo sualnak nih hin daw thlarau lei kar kan hlannak ding kan mit a kan cawtter cu hmuh dingmi zong ya tu tiang kan hmuh khawh lo theih dingmi zong tu tiang kan kan theih khawh lo tei dingmi zong ya tu tiang kan tei khawh lo atu ahcun midang zong kha nun in a cawmtu ding midang ca zong ah zohchun awk a tlak dingmi midang zong a hruai kho dingmi ka sana tein zei ruangah dah kan dir rak te khan kan dir peng. Sualnak sin dawh hmailei ah fong kho lo ding in kan hnulei in dawh sualnak nih a tomtom in a kan ṭem le hmailei kan kal lai kan tiah kar khat kan kar ah kar kar hnih no kan sauh cu hmailei kan kal dawh kan tiah dawh hnulei kan kir dawh cu. Cuacun tu tu chun tu zan caan ah hin zei bantuk sualnak hin dah na vai chia, zei bantuk sualnak khi dah na tlaihchan i zei bantuk sualnak khi dah atu a thli te na cawm cuahmah, zei bantuk sualnak khi dah mi nih e an in ti ah khan a thli tein a poi lo cu tiah na ti kan ti tawn. Cucaah cun pumpak thla kan camnak zong ah hin atu i ka tlaihchan cuahmah mi, atu i ka tei khawh lomi sualnak zong hi ka tei khawh nakhnga ka tei khawh nakhnga ti tiang hmanh si loin atu i hi sual i a ka tlaitu sal bantuk a ka tlaitu sual hi ka tei khawh nakhnga le ka tei tikah hin hi sual hi a fih in ka fih i ti kha kanmah pumpak ca zongah tak tein thla kan i campiak hau. Ka chim bantuk ka si sual na fih hna lo chung paoh cu kha sualnak ah khan nitin tein na tlu peng lai. Tu ni ah khan na tei lai na tein thaizing ah sual nih an tei ṭhan lai, kip tuah na tei lai, a kip chin ah khan sual nih an tei ṭhan le tei nangmah nih na tei chial sual nih an tel chial te khan na pai na pai na pai peng le cu te cun donghnak ah cun thlamual kan lut te ko lai. Zeitik hmanh ah kan nunnak hmang an Pathian nih sunparnak a co lai lo. Cun tu tu tuzan caan ah zei bantuk sualnak ah dah kan i ciah cio? Zei bantuk sualnak ah khin dah zei bantuk sualnak nih dah sal in a kan tlaih cio? Zei bantuk sualnak ah khin dah Jesuh Khrih lei ah thinlung takin kal kho lo ding in kan hnu lei in fek ṭhup in a kan tlaih cio? Kanmah tin kan i theih dih. Cu chungin a tak in kan luat khawhnak ca dingah hin atak te zong thla kan cam hau i cucun kan u kan nau hna kan nupi le kan pasal le kan fale hna zong nih atak tein thla a kan campiak hau. Khalo chung paoh kha cu hi sualnak chungah hin te hin kan i zi peng lai, kan i zi peng lai. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi si lo, cucu Satan nih a kan duhpiakmi kha si. Cun hi Jesuh Khrih nih hika hmun ah hlawhhlang nu zong va kal law a sual vialte va sual ti hlah tiah a timi hi nangmah le keimah zong chimhmi kan si tikah hin Jesuh Khrih nih a chimmi hi nitin te kan nunnak ah a takin thei in timh ciammam tein sual ai timmi si loin nitin tein Pathian lungton ai timmi kan si dingmi hi kan nunnak ah a biapi taktakmi kha si. Cu nun cu a takin kar kan hlan khawhnak ca dingah Bawipa nih kan zapi te thluachuahnak kan pek piak ko seh.